Oddawaj. Oddawaj. Jeszcze jedna sprawa, fatalny upadek przy lądowaniu zaliczył Andreas Kopler. Całe szczęście nic poważnego się nie stało, a Przyjak opuścił już szpital. No tak, nawet nie przez jedną noc nocnicy mały nie naprawi, tym bardziej, że czas się bardzo krótka, dopiero teraz bogami w czwartek się wyrusza cała polska ekipa środkówkami do kwalifikacji. Kurek. Kurek. Oddawaj puzelka. Oddawaj puzelka.